Саньяп яқтарынан келген тәбрикләү сәләменә күз халайык. Стәрлетамак қалаһында ғүмер кисереүсе Илнур Самат улы Исхаковтың юбилейы айқанлы язылған бұл хат. Улыбыз 1981 елдың 7 июнендә атаһы менән мине куандырып, тәүге шатлыгыбыз булып дөньяга аваз салды. Бәләкәйдән ярдәмче, тырыш, эшчән булып үсте ул. Саньяп авылы мәктәбендә 11 ел белем алып, Морак һөнәрчелек училищеһында иретеп ябештирүсе һөнәрен үрләштерә. Артабан Ишембайда бурильщик ярдәмчеһенә укый һәм Йомагужа һауһаклагысында хезмәт юлын башлап ебәрә. Ир муенында кыл аркан сере мәкти бушка ителмәй халык мәкалендә. Тырыш һәм тыңгыһыз улыбыз бер вакытта ла тик ултырмай, эшләп тә йөрөй, белемен камиллаштыру өчен укый да. Нефть һәм газ сыгару буенча оператор һөнәренә ия булып, Ишембай нефть-газ сыгару идаралыгында эшләй башлай һәм бүгенге көндә бар көсөн халып, яратып, ошында хезмәтен дәвам итә. Миләүшә киленебез менән табышып, 2010 елда сәстәрен сәскә бәйләйләр, Стәрлетамак калаһында төпләнәләр. Бер батыр улга һәм сәскәләй кызга атта ясәй улар. Аллага шөкер, улым сыгып киткәндә оҙатып калыусы, эштән арып кайтканда көтүп торусы киленем һәм ейән-ейәнсәрҙәрем булганга сикһеҙ шатман. Артабанда иҫән-һау булып, шулай бергәләшеп йәшәргә ятһын. Ҡәҙерле улым, ағайыбыҙ, тормош иптәшем, атай, һине 40 йәшең тулған бөгөнгө матур көндә бар йөрәктән тәбрик итәбеҙ. Дәрт дарманлы, маҡсатлы, был тормоштың йәшәүҙең ҡәҙерен белеү осороң етеү менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Һиңә иң мөһиме ныҡлы һаулыҡ, башҡорт моңондай оҙон, бәхетле ғүмер теләйбеҙ. Киләсәк йылдарың өмөтлө булһын, ғүмер йомғағың шатлыҡ һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Яҡындарыңдың терәк таянысы булып, тирә-яҡҡа йәм өҫтәп, нур һибеп, матур йәшә. Тыуған көнөң һинең бөгөн, ғүмереңдең сәскә саҡтары, теләктәрҙең һиңә иң изгеһе йөрәк түрҙәрендә ятҡаны. Һуйыр таштай сыҙам, түҙемле бул, тормош күперҙәрен үткәндә. Йән һөйгәнең яндарыңда булһын, яҙмыш һуҡмаҡтарын һүткәндә. Оҙон ғүмерле бул, рәхәт йәшә, ҡайғы еле һиңә теймәһен. Теләр-теләктәрең ҡабул булһын, өмөттәрең һис кем өҙмәһен. Хөрмәтле Илнур Самат улы, әсәйегеҙ Рәмилә, тормош юлдашығыҙ Миләүшә, улығыҙ Илназ, ҡыҙығыҙ Самира, ҡустығыҙ Илшат һәм киленегеҙ Рәйлә ебәргән ҡотлау сәләменә ҡушып, моңло йыр ҙа юллайбыҙ. Тыуған көнөгөҙ менән тәбрик итеп, һеҙгә шатлыҡ, ҡыуаныстар, ғаилә имендәге уңыштар теләп ҡалабыҙ. Таңдан тороп, юлға сығам, тәбрик итәр өсөн улымды. Тыуған көнө менән ҡотлап, бирермен тип уға ҡулымда. Ашҡына, мин барам яныңа, һин минең ғүмерлек илаһи терәгем. Улым тип ашҡынып, балам тип талпынып, тибәлләр һәр ата әсәнең йөрәге. Улым тип ашҡынып, балам
yüreğim